Say Jollibee! Ay, ato si Jollibee, oh. Biglang nagsakay sa tricycle? Ay, nagbalik? Okay, again. One! Ay! Ano na si Jollibee? Hi, Jollibee! Hi! Hi! Hello, Jollibee! Nagkaya ang ngiti, di na nga Hi! Come here, Jollibee! Okay, so today is Andrew's birthday. So, ari kita di sulubong kay gin-invitar kita and you are from Jollytown, right, Jollibee? Okay, so, gusto niyo makita si Jollibee magsaot? Wala, daw ka ano ha, daw hindi ka mo gusto ha? Gusto ni Jollibee mabatian! Gusto niyo magsaot si Jollibee? Wow! Are you ready, Jollibee? Yes! Okay!